Oke, jadi kalau motor kalian motor PCX ya, keluar tulisan V-Bell dan apa itu oil change, bisa kalian hilangkan dengan cara kontak di on kan ya. Lalu kalian tekan dua tombol ini, tombol select dan reset secara bersamaan sampai tulisan itu kedip ya, tulisan di speedometer kedip. Nah, seperti ini. Setelah kedip kita klik ya, seperti ini kita klik select ya. Nah, kita select sampai keluar tulisan oil change kedip. Setelah itu kita set ya. Nah, kita set sampai kedip seperti ini. Lalu kita pilih 6000 ya. Kita pilih 6000. Oke, kalau selesai kita set lagi. Kita pilih V-Bell sampai kedip ya. Setelah kedip kita select, kita pilih 12000 ya. Nah, kita pilih 12000. Lalu kita set lagi. Oke, jadi sudah selesai ya. Tinggal kontak kita off kan dan kita on kan, sudah hilang ya.